is happy to pay Clinton's bill? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Where should I put the money? Lle fewn i rwy'r pres? Lle fewn i rwy'r pres? Lle fewn i rwy'r pres? Is there something in them? No. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Who has stolen the money box? Pwy sydd wedi dwyn academigau? Pwy sydd wedi dwyn academigau? Pwy sydd wedi dwyn academigau? Leave the saw on the table. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. How long have they been living in New York? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? I will still be sleeping. Byddai dal i gysgu. Byddai dal i gysgu. Byddai dal i gysgu. How fast is she driving? Or, how fast does she drive? Pa mor gyflym mae'n drifio? Pa mor gyflym mae'n drifio? Pa mor gyflym mae'n drifio? They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu.
Shut up, will you? Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell.